Kardom, neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Ningkan 6 lapen ningkan 16 asomar aphan tetanus lapen diphtheria akeso pen kachepajokji aphan Matijong niphai 14 arni pen Karbi Anglong along ta tetanus D vaccine campaign kepangcheng pon. Karbi Anglong along ta ningkan 6 lapen ningkan 16 arta osomar aphan tetanus lapen diphtheria keso pen kacheraikomji aphan pini Karbi Anglong adangpi along tetanus vaccine kipi pangcheng ponlo. Karbi Anglong okpran kelang asaikam Joint Director Kareng Rongpipi pensi laso asai mate campaign ingpusi pangcheng ponlo. Diphu Rongkhelan along kedo Additional Chief Medical and Health Officer along pensi laso asai pangchengsi arta kehot osomar aphan ingprim kipi pangcheng phitlo. Campaign kecheng amei along Additional Chief Medical and Health Officer, District Immunization Officer lapen National Health Mission District Program Manager atum chetongdun. Dangerous disease, সেইকাৰণে আমি আকৌ এইটো এজ গ্ৰুপত 10 to 11, 15 to 16 age গ্ৰুপত আমি আকৌ এই ভেকচিনটো কেম্পেইন মডত লঞ্চ কৰিছোঁ। We are going to launch tetanus plus vaccination program, 10 to below 11 years and 16 to below 17 years is for the diphtheria diseases which is prevailing in our country and our state since last year. So, government has Diphu Joysing Doloi Auditorium along Matijong niphai 13 arni, arni kangsam porphai 3 apor pen Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale mate angdung kiti mesen pen kepachun pon. Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale along Karbi Anglong Moms Dancing Star amaiphu Singja Tisso, Konchun Bangpi, Arti Chingthonpi, Karbi Anglong Moms Dancing Star along klembangphu bangphi lapen alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Moms Dancing Star abidi sarpi Kache Teronpi lapen kachepate kelangdun arat atum kelang ardi pidun lapen angdung kiti along an keledun bang 16 atum do. Grand finale kebipon lake kedamtang arni online pen audition dodet aphi semi final along ke Karbi Anglong Autonomous Council atonvari athengno Kala Kendra alongsi padopon. Laso aphi bang 16 atum angdung kiti along an kachepatedunji aphan varsai chepalongdun. Angdung kiti along sangpi mate Puja Rongpipi kechengsi angdeng along chepalongdunsi tangka sika 25,000 lapen certificate Sengkan Ronghang arideng pensi pi pajirpon. Adunthu angdeng kelongdun abangphi aphan tangka sika 15,000 lapen certificate lapen kethom angdeng kelong abangphi aphan tangka sika 10,000 lapen certificate pi pajirpon. Anparta kachepate atum aphan an aphanta consolation prizes lapen certificate pi pajirpon. Angdung kiti kachepate kangkrung kangsai along Chief Judge Katharson Ingti lapen ari sangho bang kethom atum pensi ingsaidunlo. Anglong Moms Dancing Star Grand Finale প্ৰগ্ৰামটো থৈছোঁ। আজি লাষ্ট, আজি ফিনালি। আৰু আমি এইটো প্ৰগ্ৰামটো অনলি মমছ কাৰণেহে থৈছোঁ, মানে মমছকেইটা অকল ভাত বনোৱা কাম নহয়, ঘৰত থকা কাম নহয়, নাচিবও পাৰে, গান গাবও পাৰে। সেইকাৰণে এইটো টেলেণ্টটো শ্ব' কৰিবৰ কাৰণে আমি এইটো প্ৰগ্ৰামটো থৈ দিছোঁ মমছৰ কাৰণে। ফাইনেলিষ্ট কণ্টেষ্টেণ্ট কাৰণে আমাৰ KMDS group পৰা all the best কৈছোঁ, all the best. Total participant কিমানজন আমাৰ হৈছে? টোটেল পাৰ্টিচিপেণ্ট 15জন। 15জন হৈছে? হয়। ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহিছে? আমাৰ এইটোতো বোকাজান পৰা আহিছে, আৰু ডংকামোকাম আহিছে, ডকমকা আহিছে, ডিফু আছে, কামপুৰ আছে, অল কাৰ্বি আংলঙৰ। অল কাৰ্বি আংলং। প্ৰাইজটো কি হিচাপত, কেনেকে দিছে? আমাৰ প্ৰাইজ হিচাপটো আমাৰ উইনাৰটো 25,000 আৰু ছেকেণ্ড 15 আৰু থাৰ্ডটো 10,000। এইটো কেই ৰাউণ্ড হ'ব কম্পিটিশ্যনটো? এইটো টু ৰাউণ্ড হ'ব। Two round. Two round হ'ব। এতিয়া ফাৰ্ষ্টটো কাৰ্বি ছঙত আৰু ছেকেণ্ডটো মিক্স হিন্দী। West Karbi Anglong Amri constituency kaparlo Birsingki along Reverend Armstrong Ronghi pen kardom ahem kangpupon along Reverend Premingson Milik pen ning kirung alamthe mate jumesen arnam alam kethanpon pado. Lapen long-e ta Reverend Arjons Phangcho, Karbi Anglong Presbyterian Synod Moderator arideng pen kangpupon along MAC D Ophing Maslai ta chetongdun. Anparta laso ajaimek along prekjam arong pen ta chetongdun. Amri constituency kaparlo Birsingki havar along kedamtang 1999 Arkoi achiklo niphai 29 arni Elder Roson Ingti pen kardom ahem kekimji aphan long-e somponsi kimrangponlo. Sitame tangka lapen jakong kaduri pen sai ingtonkoklo. Lasi sai kangton arjuding to aphi la ansose hem kapathe kekimji aphan mate committee atum pen chingki chingvaisi kaselam tang ahem phri pen akethe muchot ahem kekim kerangji aphan 2016 aningkan ex Deacon Chandra Timung pen pangcheng ponthulo. Laso along Damian Hanse pen ongdung akhi adat arnam aphan chipisi kardom ahem kekimji aning rungsi pini arni kardom ahem thepi ingpu ponlo. Lason thakthaksi local MAC D Offing Maslai, Elvin Teron, Duarbagori MAC Richard Tokbi, EM Pradip Rongpi, DS Nongrum, B Sanchlei, Doctor B Obeswai, Roswell Durong, Dorsing Timung, NN Brahma, Lobin Ratani, Doctor Cliffjohn Phangcho, Sangpi Dorothy Hansepi, Reverend Brandley Timung, ES Lei lapen Mizoram Synod atum pen cherap petudunsi Birsingki kardom ahem kimrang patanglo. Anparta rong isi atum pen sitame lakha un-e pin pen laso asai along cherapdunlo. Lasonsi abarim Karbi Anglong District Council MDC karditang Davidson Hanse amen pen osomar atum chipidun lapen sonsi akaprek atum tame chipidun. Dam alomso apor aphan birta mongtan pansina. Ingdeng throksi Karbi Honghari Youth Association ningkan isi kamaipi lapen Karbi ningkan kimi katalon Serdihun aklam Vothatlangso, Arkoi niphai 29 lapen Thangthang niphai 1 an. Ingdeng throksi Karbi Honghari Youth Association ningkan isi kamaipi. Nanglitum vo-ok kechongtungduk sita kachonam damji aphan apor kaduri dokok titima. Non pen ke nanglitum thangta matha nangnelo. TR Meat Supplies. Ladak pen nanglitum vo-ok chophai iknon. Ajon ma kenangji, mate kangthantang ma kenangji. Hem totlun pen chophai iknon. TR Meat Supplies. Kachophaji aphan labangso number along humri iknon. TR Meat Supplies. Order now. Komantu neke nanglitum ahem ta komatne abangphu abangphi sodetlo pulotangte ajo phirlo dawai daru kiri kasiksak dokok titima. Non pen ke nanglitum thangta matha nangnelo. Alon Medical Store. Ladak nanglitum longji 24/7 mate ajo anerlo sitame dawai longpon ikpo. Lasi humri iktha Diphu Medical College athengno Karbi Anglong along kechengsi 24/7 Medical Store. Alon Medical Store. Visit the store now. Hurry up, hurry up! Bokolia Electronic provides heavy Christmas offer. LED TV, fridge, washing machine, solar battery, sound sets, home theater, sewing machine, sofa sets, iron paleng, plastic furniture, and many other electrics and electrical goods. Bokolia Electronics. For more information, contact 7002982944 and 9678040355. Valiant, conspicuous, courageous, eye-catching. Claret Beauty Parlor presents Style Icon 2021 for Mr., Miss, Mrs. and Kids, 24 January 2021 at Joysing Doloi Auditorium. Auditions will be started soon at Dimapur, Lumding, Hojai, Dongka and Diphu. For more information, contact 6002534700. Style Icon 2021, presented by Claret Beauty Parlor. Karbi Nimrokom nangplangsi jutang nonpu patheyang. Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen Sumsi So Karbi an pen choarkli chophejo atum an aphan lamthe pachini. Nanglitum sumphong do-an pen adam asar chuti choter chihut chiput choarkli chophejo angdeng anghoi haihui ta bidi sore pen porom puthi hai kerap longpon doji. Avur akrem pen chenglok keso ke-un-e akrong haihui ta KKCA ahin pen kelangpon padopon bomlo. Hemhem arnam, oi puthe, oi pithe, oi sumthe, oi swaithe, oi menthe, oi nethe. Hemhem arnam, Hemphu arnam, Mukrang arnam, Pirasinja arnam. Dei, hinamo aphi puthot birta along vangthulo. Duar Bagori constituency kaparlo Daihori ahavar Singnar arong angkang along isi kelang mesen alangsun, Arnam Langso alangsun kelang mesen aputhak rat atum pen kapachinipon. Karbi Anglong angkang prekjam adim along kelang mesen alangsun penang an do. Laso angbong pen penang an alangsun aphan Karbi Anglong Autonomous Council Tourism asaikam Daihori ahavar along ta kejui kelang mesen alangsun do. Laso alangsun amen Arnam Langso alangsun pusi rat atum pen than pachini. Lasi laso alangsun aphan Karbi Anglong Autonomous Council Tourism asaikam atum humri dam pen ansose laso alangsun kapalangmiji aphan saideng pon asonte mesenji pusi rat atum pen choningri pon pado. Prime Time birta abang lapu-an si ingtoniklo, dome thakme, kurvangthu.